50 шықәса инеиҳаны аԥсуа радиожурналистика иазааԥсахьаз Семион Михаил-иԥа Адлеиба ирҿиаратә ус аҟны ихадараз аҭыԥ ааныркылон аҭоурыхи абаҟақәеи атуризми ирыдҳәалаз атемақәа. Иҟам Аԥсны қыҭак мамзаргьы ҭоурыхтә ҭынхаҭыԥк Семион Михаил-иԥа дахьымнеицыз. Уи ахаангьы иааинырсланы нҵамҭак азыӡырҩцәа ирыдигаломызт. Ишьҭихыз азҵаара инарҵаулан иҭимҵаакәан, аҭакԥхықәра здыз аусҳәарҭақәа рҟынтә азҿлымҳареи ацхыраареи амҭакәан. Аԥсуа радио 30 шықәса ҵуеит сара убри аҟны аус зуеижьҭеи, иара иахыҵуа 75 шықәса, ари аепоха дуӡӡаны иҟоуп. Аԥсуа радио иалшаз даараӡа ирацәоуп. Аԥсуа радио уи ҳара ҳфырхаҵароуп, ҳара ҳгәадуроуп. Сара исҭахуп ҳара ҳабжьы адунеи ахыҵәан зегьы зехьынџьара ираҳаларц. Семион Адлеиба анхаҩыжәлар дырзааигәан, иара ақыҭанхацәа дрызҿлымҳан, ибзиан идыруан изыргәаҟуаз, ргәы змырҭынчуаз, уадаҩрас ирымаз. Уи анаҩсгьы иара амилаҭтә зҵаарақәа дрызхьаԥшуан, азҿлымҳара риҭон. 50-тәи ашықәсқәа инадыркны, Семион Адлеиба хаҭала далахәын амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара. Иара 1977 шықәсазы ҳаԥсуа интеллигенциа ирҩыз ашәҟәы инапы аҵаиҩит. Уи иахырҟьаны иусура дамхын, аха аамҭақәак рышьҭахь Аԥсуа радиоҟны ҩаԥхьа иусура иациҵоит. Семион Адлеиба аибашьра раԥхьатәи амш инаркны, ирепортиор иманы ахырӷәӷәарҭақәа дырҭаауан, арратә корреспондентс дыҟан. Ари аамҭа иалагӡаны ианиҵаз ауаа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Иара убас, иара иаԥшьгарала Аԥсуа радио аибашьра ашықәсқәа раан аефир ахь рациала иҭыҵуа иҟалеит. Анаҩс Гәдоуҭантәи Аԥсны зегьы иахыҵәо Аԥсуа радио аефир ахь ицәырҵит. Лассы-лассы Аԥсуа радио аефир аҟны иҟалалон Семион Адлеиба аибашьратә хҭысқәа ирызкны иҟаиҵоз анҵамҭақәа. Иахьа урҭ зегьы Аԥсуа радио архив хадырҭәаауеит. Аибашьра ианалага арадио ара ҳаимырҵәан зегьы Гәдоуҭаҟа ҳнеит, уа ҳаннеи акымзарак ҳамаӡамызт. Убригьы аԥсуа атехникцәа рыбзоурала убраҟа раԥхьа Лиониа Агрба ибзоурала уи ашьҭахь иҟаҳҵоз адырраҭарақәа абрахь Краснодар идәықәҵан, уантәи аефир ахь идәықәаҳҵон, аха ҳара хәба бызшәа рыла иҳарцәажәон. Арадио акәын усҟан, ателехәаԥшра ала Аԥсны акымзарак убомызт, аибашьра цон, егьиуан, аха ашьҭахь ишыҟаз ателехәаԥшрагьы аусура алагеит. Семион Михаил-иԥа Адлеиба ҳаԥсуа жәлар рмилаҭтә хақәиҭратә қәԥара далахәын, ихигахьан имариамыз аамҭақәа, аха игәы камыжькәан даҿын бзиа иибоз аус, арадиожурналистика арҿиара. Семион Адлеиба Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡареи агәымшәаразы амедали ианашьоуп. Семион Михаил-иԥа Аԥсуа ҳәынҭқарратә телерадиоилахәыра аусзуҩцәа ҳгәалашәараҿы даанхоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.